était triste. Écrit sur une banderole lycéenne, souhaitait une chose impossible, puisque Rémy était mort et que le monde sans lui venait justement de commencer, avec la police, avec tous ces politiciens chevronnés, accordés dans un soutien sans faille aux responsables de la tragédie, avec leur cynisme et leurs prétentions, leur arrogance impudique, avec eux, sans nous. Sans toi, Rémy, et tes désirs de partage, tes habitudes de convivialité, tes actes de responsabilité, avec leur incroyable ancienneté dans les affaires locales et nationales, avec leur haut fonctionnariat zélé, leur ministère dévoyé. Sans toi et les tiens, et vos rêves aériens de démocratie végétale. Elle disait, la banderole, que le monde avait changé et que cette élite de l'ancien monde était, dans le nouveau, un ramassis d'incompétents et de sots. Djihadistes, Khmer verts, morts-bêtes, que n'ont-ils pas dit à ton sujet? Qu'avec des fanatiques comme toi, la tour Eiffel, 1988, serait restée à terre, qu'on en serait peut-être à gratter la terre avec les doigts. Gens sans vergogne, gens du passé. Qu'aurais-tu pensé, toi, Rémy, de cette honte de la parole autorisée, de cette bêtise grasse de ceux qui sont censés comprendre et décider? Mourir à Sivins, à ton âge, après la journée entre amis, le pique-nique, presque au bras de ma fille, après que la première bombe vous eût séparés. Tu n'étais pas mon fils, tu n'étais pas une de mes raisons d'être, même si je t'ai regretté et pleuré comme un cher enfant aux jours les plus sombres de ma vie. Je t'ai connu un peu ou beaucoup, ça dépend. Tu venais régulièrement à la maison. On a fait un déménagement ensemble. Tu étais vaillant, avisé, toujours enclin à chercher l'autre point de vue des choses, sans façon ni blabla. Je t'ai très bien connu, car j'avais à ton âge le même regard accueillant et sceptique, des questions à revendre, des colères perplexes, des certitudes et des contradictions. Les études, le travail, le voyage, ne pas rejeter l'autre, bon à rien ou génie, mais se préoccuper de lui. Je t'ai reconnu plus que connu. La nature s'est ajoutée en chemin pour devenir la question de fond, le passage obligé. La nature sans frein qui te broie, qui t'a soif et te noie, qui joue avec tes gènes et fait de toi un être de souffrance tout au long de la vie. La nature qui t'attend au tournant pour décimer ta famille et massacrer tes champs, qui va son chemin après ça, sans regret. La belle indifférente qui a tant d'autres chats à fouetter, tant de voluptés à distraire. La nature qui se lève couronnée de forêts, et s'aimant ses beautés, telle la reine plagiée d'un charme existentiel. La mue du ciel, les feuilles dans la ruche, la règle mimétique. Le corail fantastique, la blancheur de la neige, la tendresse de deux êtres qui s'aiment. Toutes ces inventions pour toutes ces sensations, pour les frissons de ta peau, ton envie de magie, pour ton respect des animaux, ton avenir dans la technique. L'homme entre dans l'infinitésimal. La nanosphère sera le lieu de demain. Je tiens de ce fait, comme de source sûre, qu'il est temps de se réconcilier. Le point de bascule est proche, le point de non-retour, d'ici quelques années. Les hommes font bien la paix entre eux. La nature a perdu la guerre, dévastée, étouffée, vidée jusqu'au tréfonds. Il ne tient qu'à nous de lui donner le coup de grâce, de nous perdre avec elle, car de cette victoire totale, il ne resterait rien et nous disparaîtrions, nous aussi. Nous ne défendrons pas la nature, nous sommes la nature qui se défend. Cette parole millénaire a été dite pour la première fois avant-hier à Notre-Dame-des-Landes ou je ne sais où. Elle marque un changement de perspective que nos vieillards politiques, même les plus jeunes, ne peuvent pas appréhender. Se pourrait-il, mon petit Rémy, que ta mort à Sivins serve un jour la cause d'un certain progrès? Ta mort n'en serait pas moins amère pour ta famille qui la garderait pour elle, comme telle, irréelle, inacceptable,
à jamais. Mais d'autres boiraient le poison, et avec d'autres, ils aideraient à la révolution qui vient. Ils œuvreraient à déplacer légèrement l'esprit, paisiblement, suffisamment pour l'ajuster à la vision nouvelle, avec pour résultat qu'on ait enfin une pensée durable pour l'écologie, que celle-ci essaime et réunisse les nations. Rémi, tu t'en doutais, la vie surnage, même sans toi. L'humour est toujours là, grinçant, et la musique est belle. Quel dommage que tu ne vois pas ça. Les feuilles mortes, les arbres aux branches torturées, si humaines dans leur nullité. L'eau qui cascade, la terre qui gronde, le ciel qui s'en va, l'horizon qui attend. Bientôt la sève, déjà le retour, bientôt les frondaisons.